tlhaloso ya dikgomo ka mebala. Mebala ya dikgomo e meraro fela, mme yona ke e latelang: ke o mosweu, ke o mokgulong le o motsho. Mebala ena e meng kaofela empa e le motswako ya eno e seng e boletswe. Re tle ho mmala o mokgunong. Re na le mmala o mokgunong kaofela. Kgomo e jwalo ho thwe kgunong kapa e kgunwana. Kgunong e kopaneng le bosweu bo boholo, nala kapa nalana. Kgunong eo bosweu bo tlileng ka matheba, thamahana. Kgunong le bosweu bo farasaneng ka ho lekana, kwebu, potswana. Kgunong eo bosweu ba matheba bo leng bosesanyane haholo, tjhabana. Kgunong empa e na le botsho bo melana, metjhatwana. Kgunong bo tswakileng le botsho, hlabana. Re tle ho mmala o motsho. Re na le ntsho fela, eba kgomo e jwalo e ntsho kapa e tshwana. Botsho bo lefifi, pilo. Botsho bo bothokwa, phefa. Botsho bo mabanta a maholo a masweu, phatswa kapa phatshwana. Botsho bo bosweu bo tlang ka matheba a mmala, kgwadi, tolodi kapa tolotsana. Botsho mmele kaofela, eba ho ba le bosweu bo farasaneng, ho theoha ka mokokotlo ho ya dipakeng le maotong a morao, kgwabana. Re tle ho mmala o mosweu. Bosweu fela, tshweu kapa tshwana. Bosweu bo lerotho, putswa kapa pudutswana. Bosweu phatleng, tshumu kapa tshinyana. Bosweu bo entseng naledi fela phatleng, tseka kapa tsekana. Bosweu bo nkileng marama, dimapa kapa dimapana. Jwale re tle tlhalosong ya dikgomo ka mebala. Kgomo e botha, mmala ofe kapa ofe o tletse mmele, empa o mosweu o le ka dimpeng kapa ka difubeng. Kgomo e jwalo e hlaloswa ka hore ke e kgunong e botha kapa e ntsho e botha kapa e lebotha. E hatile molora, mmala o akaretsang mmele, ebe o mong o ka hodimo ditlhako e ka o nyanyaditswe phofu. E sekgama, e mmala o mosweu ka kodung, e mahlo a koma, e tshweu empa mahlo a yona a dikadikaditswe ke mmala o motsho. E mmala wa ditau, ke kgomo e tshehla, e mmala o mokgwadipana, ke mmala e mengatanyana e tswakaneng. E dikgohlo, e mmala o itseng, ebe jwale e tshweu ho tloha ditlhakong ho fihla tlasa mangole. E manaila, e mmala o itseng, ebe jwale o mosweu ho tloha ka hodima
ka hodimo ho ditlhako, e mmala o letsoku ke kgomo e zotho, e mmala wa letswete ke monyamane, e komme phofo molomong mona eka ho nyanyaditswe phofo.